Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Ulunivanua mo na toso, rokua vakadua ni ko solo. Meca kece sara era wanono. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara na wekada ni dau nanamaki tiko mai ena vuku ni kena rogoci vei keda na sere vou ena wase ni gauna vakarautaki ena vuku ni veitokoni vei keda ni Bounty Premium Rum ena bogi vinaka edaidai. Dau rogoci tiko ena veimama ni 8 mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Oqo ka na vuku tiko ni kena dau mai talanoataki tiko na veisere vovou ka dau rogoci ena noda vanua. Ia au kila na sere eda na rogoca ena kena italanoa ena bogi vinaka nikua, se a rogoci se katoni toka ena tekivu ni yabaki oqoka, ia eda na qai rogoca tiko yani na kena italanoa ena bogi vinaka edaidai. Oqoka na italanoa se na italanoa ni sere oqoka na iVesu ni Mosi, vola ka lagata o Bill Laisenia Katoni ena vanua ni katokatoni nei Prosira, ka kena sound engineer o Andrew Saranuku, ratou tabaka na kena iyaloyalo yavala se na kena video na Crew Production. Koya gona na italanoa ni iVesu Mosi, ena rogoci vei keda ena bogi vinaka nikua. Oqoka na kena italanoa se na kedrau italanoa e rua na veiwatini vou. Sega ni dede sa qai kunekune o Vunimarama, yaco sara me sa laki vakasucu. Tiko bibi mai o Vunimarama, yaco me sa laki vakasucu. Ia dua na nodrau mani, rau dua na nodrau ulumatua cauravou na veiwatini qoka. Ia ni oti ga mai na nona vakasucu ena vuku ni nona kunekunetaki na nodrau ulumatua, sa tekivu me tawa tale na mataiadi. Qoka na ikarua ni gauna me bukete kina o gone yalewa se o Vunimarama. Ia na nona, ena loma ni nona kunekune qoka vua na ikarua ni nodrau isolisoli, sa qai nakinaki o Vunimarama me sa na talaucaka na lomana vei cauravou se vei Vunituraga. Ia na vuku ni nona kunekune tiko, ena loma ni nona kunekune sa qai nakinaki me sa na vakatutusa vua na turaga na watina. Ia ena loma ni nodrau veivakasavasavataki se na veitusanaki, sa qai vakaraitaka o Vunimarama vei turaga na watina ni o nodrau ulumatua e sega ni mai luvei watina se luvei turaga. Ia sa sega ni dua na ka e tu vua na cauravou se vei Vunituraga ena vuku ni sa tu na gone, sa tiko tale se sa tiko bibi tale o Vunimarama ena ikarua ni solisoli, kunekunetaki tiko na ikarua ni solisoli, sa mani, qoka sa qai kena ivesu tu na bukete. Vakanananu o turaga tavu o Bill Laisenia me vola kina se toqa kina na yaca ni sere qoka iVesu Mosi, ka rogoci vei keda, ka na rogoci tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Dina mada ni sa mai, sa yaco se sa rau veimaliwai vinaka sara o nodrau ulumatua vata kei na turaga na tamana, ia mani yaco na gauna me qai mai vakaraitaka tu kina o marama tina se o Vunimarama ni sega ni luvei Vunituraga na nodrau ulumatua. Dua na ka na nona rarawa, ia ena vuna sa qai mai nakinaki kina o Bill Laisenia me vola toka se toqa toka na yaca ni sere ka mani vakatokai toka iVesu Mosi ena vuku ni kena rogoci toka vei keda ena bogi vinaka edaidai. Au kila ni levu vei keda eda dau taleitaka na sere qoka ka dau da vakalomatarotarotaka tu se cava na ibalebale ni sere se cava na italanoa e toka ena itaudaku ni kena lagati se rogoci vei keda na sere ka vola toka o Bill Laisenia na iVesu Mosi ka katoni ena volau ni, se na studio ni Prosira ka kena biuta vata na kena ivakatagi o Andrew Saranuku ena bogi vinaka edaidai. Rawa ni da sarava tiko yani ena YouTube ena bogi vinaka nikua, ka da vakavinavinaka tale ga vei vei Bounty Premium Rum ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena vuku tiko ni kena dau rogoci na veisere vou ena veimama ni walu, oya mai na Moniti ki na Vakaraubuka, ka rawa ni da na sema tiko mai kina ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Koya ga na vakatoni kina na vakanuinui vinaka vei keda ena bogi vinaka nikua, duidui na vanua eda veisemati voli toka mai kina, ka vaka tale ga kina vei kemuni na luve i Viti o ni sema tiko mai ena live stream, ko ni sarava tale tiko ga mai na live ena mataka se na bogi levu se na bogi vinaka nikua. Duidui ni vanua e ciqomi tiko kina na biau livaliva ni sala ni kakaburaki na Viti FM. E so na vanua era se qai vakarau qoka na katalau, e so na vanua era sa ciqomi toka se sa oti toka na vakayakavi, ka vakau tiko yani kina na vakanuinui vinaka ena bogi vinaka edaidai. Ia, da na sarava sara yani na video ni sere qoka ka rogoci toka na kena italanoa vei keda ena bogi ni siga Moniti edaidai. Ia, vei kemuni na kece sara na wekada ni dau vata toka mai ena bogi vinaka nikua, e rawa ni sema ena live ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Na noqu nanuma taucoko ni gone oqo luvequ ga. Oti e dua na yabaki qai tu sa na ka na dina. Ia ko sa tiko bibi voli, kunekune sa kequ ivesu. Tagi na yaloqu niu sa kila, sega na ka meu cakava. Ko cei me na sereka lei na ivesu qosiqosi oqo? Niu qai kidasabe ra, sa buki tu na isema oqo. Na itukutuku au tiloma, rau na qase rau kidroa. Sega na vosa rau sa cuva ga, drodro tu na wai ni mata. Au lomatarotarotaka tu se cava noqu inaki lo. Na gauna o digia donu tu mo qai tukutuku kina. Ko cei me na sereka lei na ivesu